Mi Note 4X auto restart. Apa? Apaan? Asik. Hah? Ini bukan abang. Asik sih sweet. Pantesan nggak boleh pergi katanya. Siapa yang kirimin? Mau lagi tuh? Siapa yang kirimin itu? Oh, abang gojeknya baik kali kasih bunga. Itu yang mana? Apple mati. Biarin aja mati gitu. Oh bisa dicabut lagi aja baterainya. Ntar aja gitu mas. Coba dicas dulu, apakah bisa dicas? Baterai. OP baterai. Apple mati. Software lah. Apple mati apa yang sudah ada kena juga? Apa mati? Kalau Apple mati coba di software dulu biasanya. Maksudnya ntar aja udah. Oh ntar aja, pasang baterainya aja. Iya. Ternyata tidak bisa dicas, dia langsung masuk Mi. Ternyata bagian yang saya tandai ini dia terkena air. Pertama lakukan pembersihan, cek tegangan. Oh, sekarang udah ada media setelan ya. Wah, yang gue dan ini. Kemudian kita coba. Udah maksudnya itu dong yang biar kami yang lag. Kalau panjang lag kan dapat duit langsung. Iya, wih, capek. Mainstream banget. Kalau gitu kan susah. Itu bekas kerjaan orang. Mungkin sekiranya tadinya dia coba software tapi ternyata gagal. Karena penyakit seperti itu 99% bukan dari software. Iya kan? Tested. Baik. Wassalam. Nggak usah ini.